È aumentato. E ditemi, signora, siete 10 centesimi, non 10 lire. Qua stanno due soldi. Oh! È presto! È per te! No, di papà ti so che sta venendo. Ma questo chi è? Domanda? Un piccino là. Cardo Esco dalla galera. E ci lavoreremo. Troppi ci ingannano un'altra volta. E da tu stesso mio. E qua. L'abbiamo mano. In lo stesso campo. Fammi assaltare. E un po' schiocco. Pure i soldi tanto tempo fa. No, no, chi si sono moderni, no? Solo donna Annunziata, non è più la stessa. Ormai si sa, è tutta un'altra cosa. E non faremo i conti! Maestro! Ma Ferdinando bello, voi qua, ti lascio la galera? Sì, per poche ore. Ma perché pensate di ritornarci? Proprio, un giornata spinta. S'ha fatto appuntamento, s'ha fatto. Donna Annunziata sta lì. No, signore. E si sapeva. È logico. È uscito solo. No, veramente. In compagnia. Sì, signore. In compagnia. A scarpa! Vai! Ho innamorato che l'altra. Chi è? Su! Perdonatevi! No, io veramente. Mi date dei piccoli tangoli! Ma io... Mi date dei piccoli tentangoli! Ce l'ho che quadrato, ce l'ho. Ehi, sta cosa qua, come la trovo? Ma io non faccio, sa, sa, non so fare ripeto. Quello no! Sì, quello là. Quello di quello abbassato! Sì, sì. Baffo! Non lo devo! No, no, baffo no. Grazie! Parlo con lei? Alza! E non posso. Ti sto pregando, ho detto Susi! Ma sono E allora vengo io da Ma lei lo sa chi sono io? Non ho avuto questo onore. È passato un guaio. Mi sono Ferdinando. Un cane mio. Oh, madonna mia, chi le camozza? Cantò! Non hai fatto niente! Non è fatto niente! Mi faccia mangiare! Ma perché? Io non vedo! Ma ti... Io non sento! Mi faccia mangiare! Donna Annunziata, io mi saluto. Tu sei asciutto a galera. Proprio, perché mi problema niente. Ma stai zitto. Fermo niente. Ma da come parla? E tu che le voglio, non mi E chi? È meglio di me. Ma tu sei asciutto pazzo. Dammi la scarpa, fatele andare! Io me la conto. Ma non dire che non reagisci. Ferdinando Canefre, tu hai tutto salva. Tu a me non mi fai mettere a salvo. Esta. Fermi tutti. Gennaro, Ferdinando Canefre. Ehi, Ferdinando Canefre, un innamorato che sta fermo su me, e tu sei una carogna e non vai. tempo e vado. E caccia passa nuova, io fa. Oh! E che cazzo ne ridappo? Ma che stai dicendo? Ma volevo fare, vieni! Uno e due, vabbè. Hanno pigliato là. Uno e due. Una. Uno e due. Passa, no.